kamya pharo tai haino hai chini 2013 ni chini hasini joto lukurokno khakamya pharo 2013 ni chini joto media friends nobo haino hai 2013 nongno khakamya pharo tini belakena koktoma kaham chini music hamjagi tongnai chini sikla chalai rongni bagai जों जतनो साइमानो chini DTAC ADC hapangni bukhaktei chini bobagani naikol phang tei chini honorable CM ni tidil mungbai chini youth rongno जों tei juda juda platform o जों bangla tei जों wansugi samukhlai tongo ama hakeno जों tini DTAC hapangni bukhaktei loa jijak The Bridal Season 2 ni grand finale na thangi tongo final 19 tarik April sarikni 5 ta tamphru chini khomolong motor stand ground ajago angna thangi tongo tei chini o judgment rok bai judge khlaijagoi khorokba chini final sawinai brongni bumungnang haino hai sanai Osmika Deborma Plong Smaiti Riang Dinesh Jomatia Naputi Jomatia Ononto Jomatia brok khorokba brok grand finale o thangi brok rechapnai o pandawo mocharina bagai hastini joto resamon hamjagi tongnai chini joto khamlo korokno narno phaimanjak phaine bagai narno khabe lamsogo जों chini the bridal khaimani o one suk mung hangke chini sikla chalai rok chini next generation o chini mukumu hukumu mo thangi narna bagai balakheno sakthari जों bwskango agok thai जों jotono different platform o जों tongnai nango ama hakeno chini hukumu mukumu mo thangi narna hangkai next generation o जों follow gitala hangkai chini sikla chalai rong thaina bebak जों barja nana nango abon bagai जों chini talented je singers ong rutugui जों bwskango bangno follow gitala bagai जों tini o platform sanamka ama hakeno chini grand finale o resabai bongni krungkukno bong talent no phungnai te je kplaingnai first prize mannai 2 lakh te logi tongnai kaisa scooty second prize mannai 1 lakh third prize mannai 50,000 oma haikai taklai season 2 ni chini the bridal ni resap korang no जों yakpa yakfana thangi tongo haino hai ang tise moitu khlai rifinai hainai 19 tarik chini o talni eba April month ni sarikni 5 ta jorao khumulungni motor stand o जों hom dodom khlai जों joto palbak sari जों tini chini krungkuk rongni eba chini idol rongni resamung जों khana lainai o pandana mosarana bagai haino hai hasri joto lukurongno khabai lamsogo जों joto palbak sake o pandao manjangani bagai chief guest जों tini final khainai tai chini joto tiprasa joton guest joto tiprasa joton guest chini bagai satte kita tiba hasin khobor kubuni hasini bon narabe moton ro oi khai ne de abo जों tini sabatongnai जों decision nalainai abo nong bisingtina जों sawari pinai sabatongnai hambai